Hola, Dios te bendiga. Me alegra que estés viendo este video. Oremos. Querido Jesús, te damos gracias, te agradecemos porque le diste la sabiduría al hombre para que hiciera una embarcación y pudiera flotar con vida sobre las aguas. Te damos gracias porque salvaste a Noé y a su familia. Gracias, Señor, porque prometes salvarnos a nosotros en este mundo que está destruyéndose. Gracias que cuando este mundo se destruya, tú vas a salvarnos porque puedes salvarnos, Señor. Te pedimos que nos salves en el nombre de Jesús. Amén y amén. Adoramos a Dios en este momento una vez más, porque gracias a Él podemos alcanzar la salvación y podemos estar dentro del arca de salvación. El primer viaje en barco. Noé, el constructor del arca. Bom, bom, bom. Y chaki, chaki, cha. Bom, bom, bom. Y chaki, chaki, cha. Bom, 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 y chaki, chaki, cha, y Noé hacía el arca. Después de mucho tiempo había mucha gente en la tierra, y aunque es triste decirlo, la gente llegó a ser muy mala. Cuando Dios miró desde el cielo, Dios vio a un hombre bueno que se llamaba Noé. Como no era amigo de Dios, Dios le contó del diluvio que él iba a mandar sobre la tierra. Luego le mandó a Noé que construyera un arca y le dijo exactamente cómo debería de hacer ese arca. Sin duda, la gente se burlaba de Noé porque construía un arca, un barco grande donde no había agua. Pero Noé siguió construyendo como Dios le había dicho. Él creyó en la palabra de Dios y del castigo que iba a venir también. Él era un predicador que le hablaba a la gente de la palabra de Dios y la palabra de verdad. Después de mucho tiempo, el arca estaba terminada. Dios le dijo a Noé que entrara en el arca con su familia. En total eran 8 personas. La familia de Noé. Dios hizo que los animales de todas las especies, las aves y los animales que se arrastraran entraran en el arca para que se salvasen. Cuando todos estuvieron seguros, Dios cerró la puerta y después de 7 días empezó a llover. Las aguas inundaron toda la tierra hasta que murió Noé y todo lo que estaba fuera del arca. Sobre las aguas flotaba el arca con Noé y su familia. Llovió durante 40 días y 40 noches sin parar. La lluvia cayó a cantarazos. Las aguas inundaron toda la tierra hasta que murió todo lo que estaba fuera del arca. Un día Noé abrió la ventana del arca y soltó una paloma, pero ella volvió al arca porque no encontró un lugar seco donde reposar. Después de una semana, Noé volvió a enviar la paloma. Esta vez regresó con una hoja en el pico. Después de muchos días, las aguas comenzaron a bajar y el arca reposó sobre el monte Ararat. Debían de estarse asomando los árboles. Ya la próxima vez que Noé envió la paloma, ella no regresó. Ahora Noé sabía que la tierra estaba seca otra vez. Dios le dijo a Noé y a su familia que salieran del arca.
Noé estaba tan agradecido con Dios por haber salvado sus vidas que edificó un altar para adorarlo. Dios formó un arco iris en el cielo, le dijo a Noé que el arco iris era una señal de su promesa de nunca volver a destruir la tierra con un diluvio. Esto lo encontramos en el libro de Génesis, el capítulo 6, capítulo 7, capítulo 8 y el capítulo 9, los versículos del 1 al 18. Escrito por Evermole en 2006, ilustraciones gratuitas de Gible y editado por la voz de Mercedes Ramona Rincón Liriano de Pérez. Entonces, Noé y sus familias salieron del arca y Noé les rindió un culto de adoración y oración de agradecimiento a Dios por haberles salvado. Dios te puede salvar a ti y a mí, a todos. Todos los que entremos en el arca de salvación podremos hallar gracia y oportuno socorro y nuestras almas pueden ser salvas para la destrucción del mundo. Bendiciones.